Menjaga kesehatan tubuh tentunya penting kita perhatikan nih Sobat Sehat. Hal ini bisa dilakukan dengan memenuhi kebutuhan nutrisi hingga cukup istirahat atau tidur. Namun ada sebagian orang nih yang mengalami batuk di malam hari sehingga kualitas tidur di malam hari terganggu. Dikutip dari kompas.com, waktu tidur orang dewasa sebaiknya 7 hingga 8 jam setiap malamnya. Apabila kurang dari itu, bisa memicu berbagai penyakit seperti obesitas dan tekanan darah tinggi. Sebab tidur di malam hari bagus untuk kesehatan fisik dan mental. Salah satu masalah yang dapat mengganggu kualitas tidur yaitu batuk di malam hari. Seperti yang diketahui, batuk di malam hari yang berkepanjangan akan memicu berbagai masalah kesehatan. Adapun beberapa kemungkinan masalah kesehatan yang terasa mengganggu sampai menyebabkan susah tidur, diantaranya alergi, asma, penyakit asam lambung kronis, dan efek samping obat hipertensi. Apabila batuk di malam hari disertai dengan beberapa gejala seperti demam, batuk berdarah, hingga sakit dada, perlu segera konsultasikan ke dokter ahli. Demikian informasi kesehatan yang saya sampaikan dan sampai jumpa di kanal Tribun Health Official selanjutnya. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya!